Assalamu alaikum. Onora e video gán sóna. Guys, uggúa burá maincé de asé, hodún sakdari loire, bolke uggúa amir sáf óar fore uggúa maiyafuar loire, hondilla social media mazé hotoçilla video ókkol banar, onora ekkán gorí cúndor gorí só. Guys, onora to video gán saiyon, ar manúic uore to deikkón. Manúic uore matát mazé asé de uggúa tikka, ar hodún asé de sakdari. Yó gottú e sakdari ín edde ar tikkar manúic loi raká foittó. But, há, endilla mikká ekkán hotá accíla. Zodi manúic ekkán gorí hoicca mikká óito, yián eddur hóraf mikká no óito. But onora manúic sóon sai, ebbe direct atboccá uggúa manúic, burá manúic, sakdari loire, aró amir sáf mikká manúic hás gorí maiyafua uore loi e social media mazé goijjé de ín ham nái. Hás gorí hotá óilde uanuwa, manúic ibá de asé social media mazé eilla gorí farer, ente hondilla gorí faribá ekkán gorí báfi sóon sai. Thík asé, arekkán hotá ekkán gorí cúndor gorí buzíyo sai, manúic ibá hóraf de sóiyi, but maiyafua to hóraf no. Kintu maiyafua ibá yó e manúic ibár fúañti aiyóre video banan hoilé háñci háñcire, kintu háçe de hotá no hás gorí. Toi e maiyafua de e atboccá beça e dunú zonor bútore de asé, añárattu zodi hosúri diya foredde óile dunú zonor diya foribó. Karon ekkán hotá asé, añára Rohingya hotár mazé, Rohingya zubanor mazé ek háte honóttar mazé tali no fuçé. Yá yó maiyafua ibá zodi gom óito, manúic ibáye zibonot endilla gorí no faittó. Ar zodi manúic ibá gom óito, e maiyafua ibáre endilla zibonot no goríto. Toi ebar hotá óilde, tará dunú zonor hosúri óileyo, zibá atboccá manúic asé, íbar de asé hosúri ekkán aire dhoóñr. Karon íbaye to buzé, boccá dóra no óiye, fottekkán bála bura beggún to buzé. Buzí baade endilla gorér hoilé, hás gorí cúdu e video yián tuillé de no endilla gorí gorí manúic ibáye. Beca beci video ókkol asé. Asóle ki hoiyúm, maiyafuaindór loiyóre bóle video goríle social media mazé hára grow ói fare, mani viral ói fare. E hotá yián de añárar community mazé rosom boni giyói. Kintu ki fúni táile no óibo, sai tákile no óibo. E community inore bodola foribó, bolke change gora foribó, eggúa bála strongest community banai tula foribó. Karon aziya manúic ibáye gorédde, arek din tuñí manúic ibáre sai saire tuáñttú de gorá zaibó. Ham ennán de bála falla, agá gura ói zaibó de. Yó gorá sór tuáñr gá gura de foribó. Éilla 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 community guna borbad ói zaibó. Toi duniyar mazé edún dec asé, India, American, Bangladec, Saudi Arab, Malaysia, beca beci dec ókkol asé, aró beca beci dec asé, Muslim dec ó asé. E dec ín beggúnottú kintu maiyafuainde video tule, tulíleyo kintu tarár dec loire añára loi forok. Añárar honó maiyafuain age social media mazé no accíl, but ehón só aste aste tará yó social media mazé dehá zar. Hás gorí añárar tará no, añárar Rohingya, añárar community alada ówa foribó, different ówa foribó. Asóle ki hoiyúm, ekkán ham beca beci bari giyói, ze maiyafuaye bóle video tule, tar page ot mazé, tar channel ot mazé, tar TikTok ID t mazé házar házar, million million follower, million million like. Kintu uggúa motivational video tule de, uggúa bála video tule de, maincóre advice de de, knowledge de de, technique ókkol cíka de, tar video mazé kintu ekzonor dá views no za. Maincé gom gori fura no sa, just hórafor uzu ekkán gorí beci zuk táke. Toi ebar onorare ekkán hotá highlight gorí hoi, e maiyafuaindór loire video goron hoóde e hotá yián hás gorí añárar community r mazé furustab báfe aijjó ói no aiyé, aste aste ói aiyé de, aijjó rosom directly boni no zagói. No bonite kintu kiyán hótom gora foribó. Zodi ehón no rukó de óile foroborti zairi directly añárar ekkán rosom boni zaibói. Etunot kintu tuáñra ruki no faribá. Tóile ebar onolla ekkán request, onottú ziyán sóiyi yián one goró, añáttu ziyán sóiyi yián aññí gorí. Video wá furustab sai de yíanolla beca beci cúkuriya. Incállah abar dóri areggúa notun video loire. Bála tákiyo, cústo tákiyo. Allah hafez. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.